Кубатбек Жусупалиев. Жолборс эки уйду жыгып жатат. Аңгеме. Жестокий месяц апрель, рождающий сирень из мертвой земли, сочетающий желание с воспоминанием, пробуждающий ленивые корни с весенним дождем. Томас Стернс Элиот. Дүйнөдөгү эң балет жер үй, деди кемпир. Кел атшат, деди бала. Кемпир үйдү шыпырды. Калгасын жаап алып шыпырды. Пешайванды шыпырды. Күнүгө шыпырат. Кыштын күнү кар сээп шыпырат. Жаздын күнү суу сээп шыпырат. Курук шыпырса чаң болот. Кемпир чаңдан өлгөндөй коркот. Пешайван бүргөн жыттанды. Кар сээп, суу сээп шыпырганда үй, пешайван бүргөн жыттанат. Буркурап бүргөн жыттанат. Кемпир шыпыргысын кызыл бүргөндөн жасайт. Күдүндө бүргөн бышканда балага тердирип, боолатып дубалдын бооруна илип алат. Дүйнөдөгү эң балет жер үй, деди кемпир. Таза шыпырдың ба ата, деди кайра. Болоң таздын башындай, деди бала. Болоң кал күтүп отурабы? Отурат. Соок союп отурат. Асманды карап коет. Асман таш жаачудай чытырайт. Азыр таш жаайт, деди бала. Болоң кал 3 күндөн бери күндүн күркүрөгөнүн күтүп отурат. Жанында челек турат. Челектин ичинде муштумдай таш бар. Муну бала билет. Асманды карап коет. 3 күндөн бери күндүн күркүрөгөнүн күтүп отурат. Болоң кал муштумун кезеп койду. Бала да муштумун кезеди. Болоң кал менен баланын тамдары өйүз-бүйүз. Ортосунда айдалган тала. Урук себелелек. Bir жылы арпа өсөт, bir жылы буудай өсөт. Жол бар. Балага жол көрүндү. Арпа өскөндө, буудай өскөндө көрүнбөй калат. Оргондо кайра көрүнөт. Жолдун ортосунда bir там бар. Коңкубайдыкы. Жол Коңкубайдын тамын жөлөп, сөйкөнүп өтөт. Жолдо жалгыз адам келатты. Мойнунда асынган булгаары торбосу бар. Колунда кармаган жыгач сандыгы бар. Озоңдоп кыйкырып коет. Челек түплейман. Кел атышат, деди бала. Тагы ким келет ата? Жамгыр, деди бала. Тагы кел атабы? Жамгыр болоң келге барсын. Сен челек түптөгүчтү чакыр, деди кемпир. Эмне деп чакырайын? Энемин түбү түштү де. Эй, челек түптөгүч, биздикине кел. Энемин түбү түштү. Суу алган челектин түбү түштү. Кара уйдун сааган челектин түбү түштү. Чырактын түбү түштү. Күүнүн түбү түштү. Казандын түбү түштү. Менин түбүм түштү. Жыртыктарына пахта тыгып карап отурабыз, деди бала. Дөрүк, дөрүк. Жүзгүндөн бери жамгыр токтобойт. Асмандын түбү түштү. Түптөп бербесең болбойт, деди бала. Уктубу ата? Укту. Асман, жер, аба, булут, бала бейит, Коңкубай, болоң кал, таш, жамгыр, үпүп сасык баары угушту. Bir гана дубал укпай койду. Коңк этип койчу эле. Баланын үнү өйүздөгү бийик, таза дубалы бар, жалгыз, ээн аскадай турган тамдын боорунан угулган жок. Боорунда болоң кал отурду. Бийик, таза дубалга жөлөнүп отурду. Эй, болоң кал, дубалга жөлөнбө, деди бала. Үнү дагы угулган жок. Болоң кал дубалга жөлөнүп отурганда үнү дубалдын боорунан угулбайт. Дубалга отурба! Кар жааганда угулат, жамгыр жааганда угулат. Болоң кал отурганда угулбайт. Кою кар жааганда там көрүнбөй калат. Үнү кардын ичинен угулат. Бала барбалактап, дарбалактап жааган кардын ичинен чыккан үнүн эстеди. Кышты эстеди. Муштумун кезеп койду. Болоң кал дагы муштумун кезеди. Оозу бош эмес эле. Нан жеп жатат. Бала колун сунду. Эй, наныңдан кичине берчи. Болоң кал муштумун көрсөттү. Ме дейт эле. Оозу бош эмес. Нан жеп жатат, деди бала. Ким ата? Болоң кал. Жаныбар шатыратып кирип келди. Экөө унчугушпай калышты. Жамгыр келди. Чокойчоң кыш кетти, жылаң аяк жаз келди. Бала кемпирдин оюн ойлоду.
Чычкандарга тойгон жылаандай карга, жамгырга лыкыйып тойгон кара жерден кулагы делдеген чөптөр баш багып, бакырайышып карашты. Муну карап туруп, баланын алар менен сүйлөшкүсү келип кетти. Делдейип карашат. Челек түптөгүч келди. 7-8 жаз мурун бир келген экен. Эртесиби бул күн жөнүндө кемпир туз сурап келген Атенбүү деген дүлөй кемпирге сүйлөп берди. Ошол биринчи күн күркүрөгөн күндүн тарыхын айтып берейин. Айта берсең түгөнбөйт. Бирок айтып бер деп калдың, айтып берейин. Сен ук, угуп калсаң, мен өлгөндөн кийин сага ким ушинтип сайрап берет дейсиң. Кой алжыба, менден кийин өл. Менден кийин өл дейм. Мени сөгүмдү ким жуйт? Сен өлүп калсаң, мени сөгүмдү ким жуйт? Ким менен сүйлөшөм дейм? Ооба, чырактай көздөрүң бар. Учкан куш менен да сүйлөшө бересиң. Кой, менден кийин өл. Бир көзүңдү мага бер. Ошол жаман көргөн көзүңдү мага бер дейм. Ооба, чырактай көздөрүң бар. Учкан куш менен да сүйлөшө бересиң. Кой, менден кийин өл. Бир көзүңдү мага бер. Ошол жаман көргөн көзүңдү мага бер дейм. Сага өлөт келди дейсиңби? Өмүр бою чекең тердеген жок. Балдарыңдын канту чайын ичип, чекеңди тердетип анан өл. Балдарыңдын доораны сүр, кембагалым. Болуптур. Өлсөң өлчүдөгү бай болгур. Жалгыз калсам калармын. Сүйлөшкөнгө дагы бирөө табылар. Сени менен сүйлөшкөндөн кийин 3 күн тамагым ооруп, үнүм бүтүп, тилим чарчап калат. Чапаның жаңыбы деги? Чапаның жаңыбы дейм? Ук эми. Ыбыштын аркан тосконун сен да уккан турбайсыңбы? Элдин баары карап турушкан экен да. Уулу апасына аркан тосуп жатса карашат да. Чарчадым дейсиңби? Эмнеден чарчадың? Чарчабай өл. Анан сени бирөө сөөк жууганды эне кесип кылып ал дедиби? Катын өлсө чуркайсың, бала өлсө чуркайсың, чал өлсө чуркайсың. Күн күркүрөгөн түнү паша кыз тууп, кыз өлүп калыптыр, бардыңбы? Эми туулган кызда эмне чапан болсун? Чапаны жок жерге барбайт. Алжып калдың. Өлсөң тезирээк өл. Көрмүн да, сени менен сүйлөшөт белем. Өкмөттүн башында турган министрлер менен сүйлөшөт элем. Силерге окшогон покпастарларга сөзүмдү коротпой. Уг эми. Азилдеп койбодум беле, пусурманым. Чапаның жаңыбы дегеним, сен өлсөң сөгүңдү өзүм жууп, жаңы чапанды болуп калайын дегеним. Какшыктаганыңмы деп таарынып коет. Атаңы теришимин кийип, жалгыз чапанга жарбай өткөнүң жалган беле. Көзүм жокта, мактанган чапаныңды көрөт элем. Угасыңбы же жокпу? Шогооздугумду эми билдиңби? Менин шогооздугумду эми билдиңби? Муну бүт кыргыз билет. Ооба, бүт жер билет. Бар экенсиң го, угасыңбы жокпу? Сырдашып алалы. Кыш бою көрүшкөнүбүз жок. Күзүндө бир келгенсиң, кар түшөлекте бир келгенсиң дейм. Дүм кулак. Ооба, эми жазында келдиң, өлбөй кыштан чыктык. Былтыр жер кара кезинде бир жөө басып келгениңди айттым. Ооба, Зәри менен ыкыга көчүртүп келип киргизип бердим. Баятан бери ошол күркүрөгөн, шаркыраган узун күндүн тарыхын жоорап, сайрап берейин десем, шараккан суну бөгөгөндө мени бөгөп айттырбай атпайсыңбы? Ооба, о жарык. Ооба, бир башын 2 жолу отко киргиздим. Кыз ал элек балама кыз ордуна алып бердимби? Алып бердим. Ошондо да ойсоңдоп бир жерден чыгып келген. Ооба, күйөөсүн түрмөгө каматып, качып баса бериптир. Чын бекен дейсиңби? О, жарык, жарык. Сакта, сакта, өзүң сакта. Өзүнөн сурабайсыңбы? Алдыр барып сура. Экөө күн менен түндөй болуп отурушкандыр. Менден эмне сурайсың? Мен да укканымды айттым. Катын ушагынан укканды айттым дейм. Кудай кулагыңды албай өзүңдү алсачы. Эркектин тантыгы жаман десем, катындын тантыгы жаман экен. Угуп албадыбы? Оозумду жаабайсам да угуп алды. Жакшыны айтсам укпайсың, жаманды айтсам угасың. Баягы келиниңден коркуп эле кулагым укпайт дейт окшойсуң. Ооба. Айтса, ыйлайымбы, күлдүм. Күлдүм дейм. Кер жыландын кепшегенин, сур жыландын сусаганын билет. Ийне саят, ийгирит, тар согот, жамак жамайт, тамак жасайт, кара уюн сайт, үйүн шыпырат. Карабайсыңбы, жетелеген кишиси жок. Улуу карда өзүнүн тамынан Коңурбайдын тамына көздөп чуркап баратат. Жок, бул кемпирдин көзү таза, көзү бар. Өкмөттүн алигинен коркуп эле көзүм жок деп жүрөт. Чанын жейт, көзү бар дейт имиш. Күлдүм. Кышында Коңкубайдын уруштан келген катын ыбышка окутсам, келгенине 4-5 жыл болгон, окуганга киши жок үйдө турган. Көр кат, өзү жазат беле. Бирөөгө жаздырган экен,
Üyüm kanday turat? Tamçı ötpöy turabı dep jazdırıptır. Anan tamına basıp bardym ele. Barsam tamı aňgyrap boş durupdyr. Ana men de aňgyrap kayra üýme gelgem. Anan jaz çykpay, koňkubay özü gelip kalbadyby? Tüşüňen çoçuganday bir gat jazyp, başga gat emne jazgan joksuň desem, oşondan keyin kat jazyp bergen kırgız bala ok diýip ölüp kaldy. Anamaga kim kat jazyp beret ele deyt? Oba. O jarık. Jarık. Apendi kış boyu emnege bir jolu basıp gelbedi dese, gebişiňden bir büdürü jok, gelip kalgan turbayby? Gele berbeýsiňbi? Taýgalanyp jygylyp öletbeleň. Bu ýyl kar ulu düşmedi. Taýgalanyp jygylsaň töşöktün üstüne jygylganda ele jygylat eleň da dem. Janyny şirindigin gara. Oşondan keyin eşigelikke basgandan uyalyp kaldym dem. Kişilerden gözünçe iğne saygandan uyalam. Gün gürküregen günü gelgen çelek tüptögüştün gözünçe da iyi giyregen jok. İyi giyri bolturam, uyaldım dem. Hova, bir karabaşyny eki jolu kızıl otga girgizdim. Birinci jolu kız görelek balama kız oruna alıp berdibe. Alıp berdim. Gözüm görüp eki asman menen jerde bolup jürüşüp koşuluşpady öyle. Anan ıbıştı tudu, ıbışımdı tudu. 3 günden keyin ıbışımdın atası jerge düştü. Uruştan oru bolup gelip töşökte jatıp ketdibi? Ketdi. Men kurgan janım bir asmanga çykyp bir jerge düşüp oturup kaldymby? Oturup kaldım. Anan ıbışma 4 ay bolgonda getem dedi. Meyliň dedim. Oşondan beri emi gelbedi. Jerden jok. Ibışım kançaga çykyp oturat. Mına apasyna arkan tosup, eldi bir ýylatyp bir güldürüp oturat. Ogup atasyňby? Ha degen nemnesi? Bul Hudaý atkyrdan. Ogup atasyňby dem. Utkap ketken okşoýt. Oba, menim peş aýwanyma gün jakşy tiýet. Gerdegeydiň gatындary bu ýyl kışta uşul peş aýwandan getişken jok. Kiçine gün tiýgende ele günge jylnabız dep jügürüp gelişet. A men süýleşip jyrgap kalam. Kıştagy tete süýlekdin sözleri duwalyma da siňip kalypdyr. Jalgyz oturganda ugup kalam. O jarık. Oba, koldan kolga buttan butga ötüp jürüp, bu ýyl kışta atasyna gelipdir degende ukkam. Jazga çykpay, koňkubay tantygym uruştan gelip kalbadyby? Alam dep olup kalypdyr. 100 erden çyksa da alam deyt. Süýleşip alyp ber deyt. Esepdediňbi? Desem munçukbayt. Özü aýtdyby desem munçukbayt. Anda pok jebe. Bul erkektin oguzuna gire turgan söz emes dedim. Jinim geldi deyim. Jüjeyden çykşa deyt. Ata sakaly egine bütkençe üý turmuşy jok. Arak içken menen gumar oynagonun ortasında 7 gatyny alyp koýa berdin. Koňkubay gatyndaryn özü albayt, özü koýa berbeyt. Hangi ejesi alat, hangi ejesi koýa beret dedirtip meni elge söz kıldırdyň. Gatynyň gakşaly bolat, erkektin gakşaly bolboýt diýsiňbi? Erkektin gakşaly sensiň. Jylkyny uurdap soýsa jaraşat, goý uurdap soýsa jaraşat. A sen müýüzi kulaç uýdy uurdap soýam dep 3 ýyl şahrdyň türmäsinde jatdyň. Sokusyn minip sok bilegin gamçylangan jelmoguz gatynday. Karykka, penzin, sasykka may taşıgan iri eldin boçkesine minip alyp, şopurun janına tikemen gakaýyp durup alyp, 1000 çakyrym jolga 3 ýyl türmäge talkan taşydym. Sary may taşydym, jupka taşydym dedim. Yüregim todoy urgaçymynda. Korkboy bargandarymdy aýt. Bir gana uruşga getkende artынан erişip barganym jok. Gözüm bolsa dagy artынан talkan götörüp barat elem. Uruşdu görüp kelet elem da oturup kaldym. Türmäden da semirip kelgen. Emi uruşdan da semirip geldi. Öňe kara gök bolup semirip geldi deşdi. Semirip gelip alıp katyny alam dep olukdy da. Uyalat ekensiň kişi. Öňe kara gök bolup semirip geldi dese, alsaň munçukboy al dedim. Erkektin içine er tokumdu at batat. A senikine çyşka kulakta batbayt dedim. Hova, jinim geldi. Dep koyup ele kol goşurup oturup kaldı deysiňbi? Emneň bar desem çapan bar deyt. Kanday çapan desem bayağı çapan deyt. Dağı sıyırıp algan ekensiň da dedim. Hova deyt. Getken gatyndaryndan sıyırıp kalgan bir çapanı var. Bayağı özüň gözüň barda jasap bergen çapan deyt. Jön ele synamakka surap atpaýymby? Jön ele synamakka suradym deyim. Anan gün gürküregen günü zäri menen ıkyny jönetdim. Bir buğma joluk, bir göynökti bayağı çapandy orup, bir tüýünçök kılıp durup zärige garmattım. 2 nam menen bir tabak borsoktu dasturgonga orup, ıkyma garmattım. Göçürüp gelgile dedim. Jönögile dedim. Eki sekeleň dep getişdi. Ho, Hudaý atkyr. Kayaga getişdi dep surap atpaýby? Bayatam bir talak ele süýlep bergen turbaýmby? Ho, jarık.
Emi jakşylap ugup dur. Sen maga sasık may menen tuz surap geldiňmi deyim. Oba, emese jakşylap ugup dur. Ekөөbüzdün sözübüzde tuzdan çıkıp ketpedibi? Ekөөbüzdün sözübüz tuzdan ulam çıkıp ketpedibi deyim. Het düm kulak. Oba, oşonu aytaýyn dep atam. Ekөө sekeleňdep Konkoýaga gelin göçürüp gelebиз dep getişdi. Ekөө üýden çygyşganda üpüp sasıktın gırsıldaganyny ukkam. Bir başkaça jymjyrt bolup turgan. Görse jamgyr gelatgan turbayby? Adyr oýlasam, oba, iki kız getişkenden keyin 40 çıragynyň sasyk maýy bar beken? Jok da, a sasyk maýy jok 40 çırakdy maga geregi jok deyt. Konkuway, kim bolmagaly? Kimden sasyk maýy jok 40 çıragy bar eken depdirmin? Ybışdyn apasynyň deyt. Konkuway, kim bolmagaly? Amen şorda urgaçynyň 40 çıragy bolat. 40 çıragynyň bir çıragy akyry güýet dep aýtkam. Je gül albaýym, je tilde albaýym, je ýylaý albaýym. Janymda ýyşym turat. Ybışdyn apasy dep tergegenini ukkanda, ol Gyzylbet meniň apam emes debedibi? Görbese, ukbasa bilbeyt deyt da. Meni enem tuğan deyt. Ybışdan uýalganymdy ganteýin, unçukanym jok. Üýüňe gete beremi. Ybışdyn apasy men özüm gütüp alam. Bugün gelbe, erteň özüm gabar gylam deyt. O Konkuway, kim bolmagaly? Ybışyman uýalganymdy ganteýin, unçukanym jok. Ömür boyu jaman adamlar üçin uýalyp jürüp ölmeý boldum. Ozundan jany çygyp baratat. 5-6 jyl uruşda jürüp bir gatyn görgen joksuňby? Jeteney, uruş bar jerde gatyn bar deyin dep gaýra ozumy tartyp aldım. Ybışdan uýaldım. Ybışym ekөөz üýübüzge basa berdik. Anan üýde şypyr bolup otursam, uşo adyrky sen oturgan jerde büк düşüp kuyrugy jok, jaly jok. Kulan baykuş ne boldu? Etegi jok, jeňi jok, jylan baykuş ne boldu dep goýup, bük düşüp oturgam. Çelek tüptögüç gelip kaldy. Çelek tüptögüç gelip kaldy deyim. Oba, sen dagy çelekteriňdi tüpletip aldyňby? Bizdiki de bar gyrap kalgan. Suga bar albaý kalganybız jakşy boldu. Jakşy boldu deyim. Boldur. Uktum deyim. Sag okşap kulagym jok deýsiňbi? Korsuldap goýat. Bir ker kors, bir kör kors. Joldan ötkenler ekөөbüzdi ugussa gülüşet emi. O jarık. Sakta. Jok kokuy. Ana aytasyň da. Jogolgula depdir. Oba, anan çelek tüptögüç getdi. Gün bolsa gürküröp şarkırap jap atat. Eko suga salgan çyçkanday bolup maga gelişipdir. Közüme görme jogolgula dep ekönü Konkuway guwalap jiberipdir. Ekterine tiýbeyt, süýlej alışpaýt, tilderi gürmöge gelbeyt. Göçürüp geldik deşet. Zary menen ıkyny jogolgula dep guwalap ýitdir. Ekö oçoka gura jagıp jylnyşgandan keyin gana Ybış menen Bolonkaldan jamgyr baskan jolda arkan toskondoruny aýtyp berişdi. Ybış menen Bolonkal arkan tosup goýa berişpey, üçöňü ýylatyşypdyr. Anan goýa berişipdir. Jogatkula degenine janym çykdy. Epdep taňdyn atyşyn güttüm. Taňdyn atkanyň güttüm deyim. Tini boyu tam titrete asman gürkürep, jamgyr goýup çykdy. Taňgamal tynçydy. Eşike çyksam alam çymçyktaryň önüne tolup durupdyr. Açılgan eken dedim. Hudaýa goşup atkyldım. Namaz okudum deyim. Oba, sag okşap bey namaz deýsiňbi? Kara oýdu talpagyna salyp sadym. Mörüp degeli bolboýt. Aýtaýyn diýip tili jok. Çyňyryp talpagym basa galat. Kara oýtup torpa goýup galbady. Biri baka menen çap goýgan okşaýt. Torpagy tuğan deli ölüp kaldy. Oba, çoğun gyzyl torpa eken. Tuyuk soýdurup durup terisine saman tygyp goýduk. Oşonu basa galyp möýrep jalap galat, iýip beret. Anam bardym. Jol batkak. Üpüpdim, kışıldaganyň guwalap ugup bara berdim. Üýnüm bitip kaldy. Konkuway tanty guruşda jürgende tamana eki üpüp sasy guya salyp jaşap alışgan. Barsam eki tüm menen günde bolup oturuşupdyr. Konkuway tantygymdy betten aldym. Emne gatynyňdy göçürüp gelip goýnuňa salyp bergen eki jeňeňdi jogolgula dep guwalap jiberesiň. Luksaýyn ne deyt? Töşek salyp berebez, anan getebez dese ardandyňby? Koldoryna töşek aky dep bir tyndan garmatyp goýup anan guwalabaýsyňby? Dedim. Unçukbaýt. Atala berişdi. Jylyp eken, tuzu bar eken. Aýylda tuz jok ele gaýdan tapdyňar dedim. Oşol tuzlardan göle ala gelbey, men jindi deyt. Konkuway, kim bolmagaly? Eçen jol ölümden alyp kaldy. Tuzdan ok ötbeyt eken deyt. Konkuway, kim bolmagaly? Uruşda Orusyanyň bir jerine möndürдөй taza çaçylyp,
Toğdoy çaçılıp жатқан tuzdарды көрүp көзү кыйбай торбосуна толтуруп салып алыптыр. Тандыктын бышыктыгын карабайсыңбы? Анан ойдон ойго, тоодон тоого, октон окко, поктон покко, түндөн түнгө, күндөн күнгө, айдан айга, жылдан жылга, жайдан жайга, кыштан кышка, жаздан жазга тандыктын жанынын бекемдигин карабайсыңбы? Мойнуна көтөрүп жүрө берип, элге журтка күлкү болуп, таштабай кердеге алып келиптир да. Ооба, туздан ок өтпөйт экен. Туз улуу да. Кап ошол туздардан көп эле ала келбей, мен жинди дейт. Коңкубай ким болмок эле? Өзүң барып сурап ал. Германиянын, Орусиянын тузунан бер, мазар баскан ок өтпөгөн туздан бер. Мен да бир ичип жыргап калайын. Ок өтпөс болуп калайын де. Ооба, ошент. Ошентип айт дейм. О, жарык. Бар, экөө дагы күн менен түйүндөй болуп, айкалышып отурушкандыр дейм. Күркүрөгөн күндүн тарыхы ушул. Анан дөдүгө айтпайсыңбы? Ыйлай береби? Кыш бою ыйлап чыкты, жаз бою ыйлап атат. Кошого деле түгөндө окшойт. Бир эле дөдүнүн күйөөсү өлүптүрбү дейм. Ооба, азыр да ыйлап атат. Дөдүнүн үнүн бирөө үйгө камап койду дейсиңби? Үн кантип чыкчу эле? Өзүң укпасаң эле айта бересиңби? Моорусунан чыгып атат. Кече күн күркүрөп, шаркырап, жаап атса да ыйлап отурат. Айнеги мага окшоп, көр кылып, көшөгөлөп, дарбазасын такап коюп, жаап алып, очогунун боюна отуруп алып ыйласа, үнү моорусунан чыгат да. Карачы, моорусунан түтүн чыгып атабы? Карачы, моорусунан түтүн чыгып атабы дейм. О, тилим, кайран тилим, чарчады. Жылан, шыпта, чычкан уулап жүрдү. Кемпир тыңшап коет. Этегине жөн тытып отурат. Кургак, таза пеш айванга жамгырдын күүсү кирди. Үчөө пеш айванда отурушту. Карышкырдан үрккөн койлордой дүрбөшөт, деди кемпир. Кимдер? Деди бала. Чычкандар, деди кемпир. Бала шыпты карап койду. Чычкандар тууптур. Чөндөйлөйлөрүнүн чыйылдаганын укту. Жыландын сойлогону угулган жок. Таң аткандан бери чычкан уулап жүрөт. Бала буттарын чарпаядан салаңдатып, тебеңдетип отурат. Буттары жылаң аяк. Челек түптөгүч узанып жерде отурат. Көчүгүндө бир нерсе барбы? Деди кемпир. Ак олпокто отурат, деди бала. Жер муздак, деди кемпир. Бала челек түптөгүчкө карады. Челек түптөгүч балага карады. Экөө тиктешип калышты. Атың ким? Деди челек түптөгүч. Ыбыш Кердегейский, деди бала. Орусча аты, деди кемпир. Челек түптөгүч балага күлүп койду. 7 жаздан бери эмнеге келбедиңиз? Деди кемпир. 1947 жаздан бери эмнеге келбедиңиз? Деди бала кемпирди туурап. Урушка бардым, деди челек түптөгүч. Кемпир челек түптөгүчтүн 7 жаз мурун келгенин ойлоду. Көздөрү асманда экен. Ошону көрөбүз дешип, кыз, келин, балдар, кемпирлер көчүп барып көрүшкөн. Челек түптөгүч да 7 жаз мурун келгенин ойлоду. Күн күркүрөгөн күнү келген. Асман көз челек түптөгүч киши келди дешип, баары көчүп келишкен. Асманга бир карашат, көзүнө бир карашат. Асман жабык эле. Ушул эсинде. Азыркыдай жабык эле. Үчөө унчугушпай калышты. Жамгырдын күүсү кургак, таза пеш айванга кирди. Пеш айван ырдады. Шыпта жыландын сойлогону угулду. Үнүңүздү тааныдым, деди кемпир. Дагы сиз, деди. Чоочун кишини сен дегенден уялды. Сен дегенге оозу барбады. Сөзү коюндаш, сырдаш кишине айтылгандай чыкканын ойлоп, кайра кызарып уялып кетти. Өлүгүңдү көрөйүн, үн менен көңүл карбайт экен го, деди кемпир. Мен тааныдым, деди бала. Экөөбүз тааныдык, деди кемпир. Мен биринчи тааныдым, деди бала. Экөөбүз тең тааныдык, деди кемпир. Мен биринчи тааныдым, деди бала. Ким талашып атат? Сен, деди бала. Мен талашкан жок, деди кемпир. Экөөбүз тең таандык деп атасың, деди бала. Болуптур. Болуптур деп эле кой. Мен биринчи таандым, деди бала. Анан эмне дейин чунак? Болуптур дебе, деди бала. Бар, там башыга гүл ташып төгөм деп түбүн түшүргөн челегиңди таап кел ата, деди кемпир. Кемпир жака белин сыйпалап калды. Таягын тапкан жок. Попузалаганы. Таягы босогодо жөлөнүп турат.
Bala taякты karap koydu. Aytkan jok. Kayra Jamgırga karady. Jamgır kara köşege bolup turat. Kurgak taza peşayvanga Jamgırdın gösü girdi. Peşayvan ırdadı. Hazır gün gürküröйт, dedi çelek tüptögüç. Dağı aytçı, dedi bala. Kantıp bilesin, dedi Kayra. Heta tayna. Çelek tüptögüç orto jaşar orus kişele. Asmanday gözleri gülüp turat. Süylöse da gülöt, süylöse da gülöt. İşte atsa da gülöt. Jamgırga karasa da gülöt. Asmanga karasa da gülöt. Kırgızça aldan emedey bir başkaça süylödü. Balaga kırgızça süylөгөнү jaktı. Emi tayna degeni jaktı. Kantıp bilesin, dedi bala. Kıykırbay süre ata, dedi kempir. Balanın uluu kişini sen degenine içine naraz oldu. Kıykırıp surasam ne olat? Eş nerse bolboyt. Kıykıra ver ata, dedi kempir. Kıykıra verem, dedi bala. Kıykıra ver, dedi kempir. Sen koy dep atasың, dedi bala. Kıykırık ökürükten jadadım. Oşol üçün koy dep atam. A sen jadabasan kıykıra ver ata, dedi kempir. Men jadagan jokmun, dedi bala. Bala bolonkalga karady. Bolonkal gündün gürkürөгөнүn kütüp oturat. Nan jep Jamgırdy karap oturat. Ene bala uruşup ketseňer meni ajıratpayp, dedi çelek tüptögüç. Seni ajıratып koy degen öz jok, dedi bala. Maga işenbegile, dedi çelek tüptögüç. Saga işengen enesinin kursagında, dedi bala. Çayıtday açık asmanday gözlerine karap koydu. Bala tayna degen sözde oylады. Kempir içinen mıkıldap gülüp jatkanda asman şar gür etip üy titrey düştü. Gün gürkürödü. Bala şaşkan jok. Bolonkal ozup ketti. Çelegin kaldıratıp tam aylana kıykırıp жүрdü. Kaldır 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 taş. Jer ayrılıp gök çık. Jelin ayrılıp süt çık. Kaldır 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 taş. Balaga karap koyot. Karabayla koy, sokutaz, dedi bala. Güldün jugu var, muştumday kara taşı var. Töbe jırtık çelekке karady. Bul tam başıga gül taşıp tökkön çelek Töbesi çukulgan güldöbögö karady. Güldöbö töbesi düşkön görgө okşodu. Külör bolat, tamçı ötpöйт. Bizdin üydün aldında büyüt alamdın külü var. Bala kempirden oyun oylады. Peşayvanga çavalekey geldi. Arpa saman koşulgan ılay menen şıvalgan tüktөгөн betinde ölböy çiribey, önböy kalgan arpanın dandары var. Dubaldın borunda ilinip turgan gün jagı gilem, tün jagı tar. Kempir jipşu salgan başlıkın üstünden unçukpay uçup girip oturup kaldı. Kalganı karady. Kalga jabık ele. Gürkürөгөн, şarkıragan 30 jaydan keyin bul gün jönündө kiçinekey angeme жаздым. Angemenin atı Studebaker ele. Eki jolu jarıkka çıgaruga. Jarık. Atыңdan aylanay. Eki jolu jarıkka çıgaruga hareket kıldım. Bir jolu jurnalga, bir jolu gezitke. Şatısı okko kalbırday teşilgen, aynegin ok közөгөн, kişi boyu batkakты jirep kelatkan kıyamattın şatısınday uzun boylu şopuru var. Uluu kışta da bir jolu kişi boyu kardı jirep gelip, jaş balatı karagaylardı kıyıp, üstüne jık kılıp jüktöp ketken. Karagaylar dem ne kılat? Baldar muну köpkö çeyin gajıldaşıp düşünüşkön emes. Hazır oylosam жаңы жыл eken. Oşol janagı karagaylar jüktöp ketken Amerikalık maşina Studebaker angemenin negizgi karman ele. Ömüründe maşina görbөгөн tonun baldары Studebakerge japay arularday at koyup jarmaşsa sırı gülüp kala turgansıp kıyamatın şatısında uzun şopurdun baldарды jolotpoy kuvalagany küçüktü basa kalgan döböttey. Bir жылаң ayak balany kuvalap жүрüp anam basa kalıp urup koygonu, жылаң ayak balanın ыйлаганы, enesinin şopurdu gargagany, boğurker basıp baratkanda öz gölökösünden korkkan redaktorlarga jakpay kalgan okşoboybu. Bul okuya soğuştan keyin boldu. Adamdardın açusu dagı tarkay ele gele. Gün gürküröp şarkırap jamgır jap jatты dep bütse da angemeni jarыкka çıgarışkan jok. Jarık, atыңdan aylanayın. Unutup kalgam. Kayramınday boldu. Soğuştan murun soğuş uçurunda özü 1945-жылы Gitebe neme basmaga dayardap jatkanda jarыкka çıkkanın görбөй gaza bolupdur. Jarık, atыңdan aylanayın.
Düýne gümjan bolup jatsa, çüýdü, ıssyk köldi, Tianşandy, tüştüktü, atty joýgydyryp, morusundan tütün menen ıý goşa çykkan alaçyklardan alaçyka, tamdan tamga, Tianşandagy bir kışky gepede ömründe orustun öňün görbegen, үнün ukpagan, ulu ürkünde atasынан, enesinden, tuğandarынан, güýösünden ayrılgan, emi ulu uruşta uuldarынан ayrılgan, ömür boyu gadalyp, iğne sayıp, jibirip, gilem tokup, oyma oyup, çiğme çiğip jürüp, eki gözünden ayrılgan, kaygı-muňdan, orudan, garosudan taşırkagan tulparday mögdögen bir kempir, başынан, moýnundan guçaktap alıp koýerbey ıylaganda kempir menen goşo ıylapdyr. Jurtdan jurtka jata gonup, alardyn ıйын, sözün gülküsün, kaygısyn ugup, tuzun tatyp jürüp, kıdırıp jürüp, kırgızdın gün, tolgon ay, bulut, su, jalyn, kişibaş, beşbarmak, kulja, gulja meýüz, bugu, bugu meýüz, teke meýüz, uý meýüz, itdaman, it kuyruk, ilbirsiz, jylan kuyruk, jylan iz, ak bugu meýüz, jylan baş, çayan, kargatırmak, karga iz, karlı kaçkanat, bürküt but, turna uçuş, sagızgan kanat iz, çymın kanat, ular köz, jolborstırmak, jolborsiz oýmalaryn, çiýmelerin çogultkan, jynagan süretçi, Rıdindin gitebinen menin bala kezimde bizdin peşayvandın arpa saman koşulgan ılay menen şuvalgan, ölböy, çirvey, önböy kalgan arpanın dandары görüngen dualının borunda daima elinip turçu. Mından gürkürögen şarkıragan 90-100 yıl murun alıskı bir sayda sanı, kumda izi jok, uzun ısık jayda, gözünde jazında, tülögen taylaktarda özü kılı olup çogultup algan jünün özü tutup, özü irip, özü boyup, jaydın jıl uzun gününde tamak iç desse de bolboy, bulaktan su alıp gel desse de bolboy, jamgır geletat desse de bolboy, jün tıtış desse de bolboy, başına gün ötöt desse de bolboy, jaydın ısık, jıl uzun gününde gezerip tişinin girin sorup, gözün jedirip, özü kubanıp, özü kıynalıp, özü gülüp, özü ıylap, 8-9 yaşar sekelek kız gezinde bizdin kempir sürötün özü sayıp, özü terip, özü sokkon. Birinci üýrençik kolum ele, taştabay özüm alıp jürem, kızdy bolsaň men ölgönden keyin kızıňa berip koy. Meni estegençe jip şusun salıp jürsün. Anan oşentip özü terip, özü sokkon, gün jagı gilem, tün jagı ışgın tüpkö boyolgon tar, jip şu salgan başlıktın betindegi tanış oyma çiğmeni görgönde, bizdin başlıktın gün jagındagy oşol oyma çiğme geçte göçöttü жазуу süröt. Jolbors eki uydu jygyp jatat dep okularyn, atalaryn bilgende 1947 uluu жазdagy birinci gün gürkürögen, tün boyu, gün boyu tınbay jamgır jagan, tam başına kül tögülgön, kül oor bolat, tamçı ötpeyt. Oşol gül tögülgön uyaday tamdın kurgak, güzgüdöy taza peşayvanında jamgırdy garap. Ha, basa, düýnedögi eň balit jer üý. Oşol peşayvanda jamgırdy garap, gözün tыңşap törtöbüs, men, kempir, çelek tüptögüç, çabalekey oturgan gündü kaldır taş. Jer ayrılıp gök çık, jelin ayrılıp süt çık, kaldır taş. Kulağım açılıp göňülüm sergi düştü, dedi kempir. Kempir da bolonkalga okşap 3 günden beri gündün gürkürögönün içinen gütüp, kulağı bütüp, göňüli kirdep, göğü kap bolup oturganını oýlady. Canım, dedi kempir. Degeni min gatmar karangyny tep, kaynap çykkan bulakta üçkürük bolup tышka çykyp, şarkıragan, gürkürögen asmandyn önüne, kurgak, güzgüdöy taza peşayvanynda ırdagan jamgyrdyň güýsüne, süt sap, su taşıp jürüp, jırtılıp, teşilip, kül salgıç bolup kalgan çelektin içine muştunday kara taş salıp alıp, kaldıratıp, gulduratıp, üy aylana ırdap çurgap jürgen balanın önüne, gül salgıç, kül çıgargıç, kül taşıgıç çelektin kongurodoy jar salgan önüne. Basa bizdin üýdün aldında büt alamdın külü var. Oşol janagy çelektin kongurodoy jar salgan önüne konkubay uruşka barıp gelgençe tamına uya salıp jaşap alışkan iki sasy güpüktün kışıldaganına,
төбөсүнө кар жаагандай бай чечекке өскөн бала бейитте чукулап көр калышкан эки адамдын сүйлөшкөндөрүнө, темир күрөктүн учу ташка тийгенде чыккан ачуу үнгө, бала бейиттин далдоосундагы күпүлдөп сел жүргөн сайдын үнүнө, үйдөй таштар дүп этип көмөлөнүшкөндө, качыр-кучур этип бири-бирине кагылып, согулуп талкаланышканда, асман күркүрөгөндө чабалекей, кемпир челек түптөгүч отурушкан кургак, күзгүдөй таза пешайвандын титиреп кычыраганына, моорудан түтүн менен кошо чыккан дөдүнүн ыйына, пешайвандын шыбындагы чучкандын чөндөөлөрүнүн чыйылдаганына, чычкан улаган жыландын шытырап сойлогонуна, калдыр таш, жер айрылып чөп чык, желин айрылып сүт чык, калдыр таш деген болон келдин чыйылдаган, бала менен атаандашкан үнүнө кошулду. Жаным дегени тышка чыккан жок, ичинде калды, камалып ичинде калды. Пешайванга шөмтүрөгөн бала кирди. «Ыбыш кердегейски, үшүгөнски, суу болгонски», деди бала. «Кел ата». Кемпир койнун ачты. Бала кемпирдин койнуна колдорун катты. Колдорунун башы үшүбөйт, билеги үшүйт. Билеги да жеңинен өсүп кетти. Жеткирбейт, өсүп чыгып кетет. Жеңи жетпей калат, үшүйт. Кар менен жамгыр билегине сиңип калат. Адырда жамгырдын сууга сиңип калды. Билеги көп кызмат кылат. Мурдуну суусун арчыйт. Көзүнүн жашын арчыйт. Көздөрүнүн жашын арчыганда билеги ачышат. Анткени сууктан, ысыктан, жамгырдан, кардан, мурдунун суусунан, көзүнүн жашынан жарылып туурулуп кетет. Чарт муздай жарылып кетет. Бала жазда дагы ого өтөр жеңине жеткирбей коркоюп өскөн, көз жашы, кар, күн, жамгыр жыттанган билегин ойлоду. Үшүйт. Кемпирдин койнуна жылыган жок. Жамгырдын суусу сиңип калды. Кыйладан кийин ысыйт. Кемпирдин койнунун жылуусу жок. «Чабалекей келди», деди бала. Айтам деп унутуп калганын ойлоду. «Ачпа», деди кемпир. «Эбак келген, күтүп отурат». «Ачпа, күтүп отура берсин, мээси жок». «Калганы карап отурат». «Кай жерде отурат ата?» «Килем баштыктын үстүндө». «Ачпа, отура берсин». Чабалекей калганы карап отурду. Калга жабык эле. Үйдө уясы бар. Кемпир бала менен кошо кирет. Кошо чыгат, кошо уктайт. Жылда тукум туйт, балапан чыгарат. Жылдагысын жылда жылан соруп кетет. Быйыл кемпир үйгө киргизбей койду. Калгасын жаап алды. Чыкканда жаап чыгат. Киргенде жаап кирет. Киргизбейт. «Кет, башка жака уя салып кет», дейт. «Дагы жылан жеп кетет», дейт. «Мен үймөн кет, башка үй таап ал», дейт. «Сен кетсең ал да кетет», дейт. Шыпта жылан жашайт. Экөө өч. Азыр чычкан улап жүрөт. Чабалекей жыландын сойлоп жүргөнүн тыңшады. «Эмне унчукпайсың? Жерди кыдырып келипсиң, урушту сурасам унчукпайсың. Тынчты сурасам унчукпайсың. Тилдеп жүрүп тилиң тешилди. Унчукпайсың. Кыргыз тилди билесиңби?» дейт. Чабалекей унчукпайт. Азыр экөөнүн сүйлөшкөндөрүн тыңшады. «Кайра күчөдү?» «Эмне ата?» «Жамгыр». «Тоонун башы кандай?» «Туман, кар жаап жатат». Карлап ачылат». Бала Чабалекейге карап койду. Чабалекей балага карады. Кургак, күзгүдөй таза пешайванга жамгырдын күүсү кирди. Пешайван ырдады. Экөө дагы сүйлөшө башташты. «Колдоруң жылыдыбы ата?» «Сол колум жылыды». «Оң колуңчу?» «Жылый элек. Кыштагы мектептин печкесине жылынам деп кайрып, күйгүзүп алып, ырбап сасып кеткен колуң ушулбу? Күйгөн жери так болуп калды дедиң беле ата?» «Так болуп калды». «Кем багал, мен өпкөн жериби ата?» «Сен өпкөн жери». «Териси жупчука болуп калыптыр». «Териси жупчука, тез үшүйт». «Билегиң үшүптүр». «Билегим үшүйт, отко жакса да жылыбайт. Колум өсүп кетип, жеңим жетпей калды». «Төрүк, кайсы челекти түптөп атат ата?» «Уйсаган челекти». «Чыракты алып чык ата». Бала түнү китеп окуйт. Күндүзү оюндан колу бошобойт. Түнү гана колу бошойт. Түнү бекер. Чырактын түбү жыртык. Май токтобойт. Жалгыз китеби бар, колунан түшүрбөйт. Жерге таштабайт. Дайыма кемпирге сактатып коет. «Ачам», деди бала. «Ачпа», деди кемпир.
Çabaleke gün jagı gelem tün jagı ışkın tüpke boyulgan tar kempir jipşuu salgan başlıktın üstüne oturdu. Kalgany garap oturat. Kalga jabık. "Açam," dedi bala. "Meh, gitebiňdi al. Kur'an okşatyp jerge taştabayt. Maga garmatyp goýat." Kempir aşka toyga barganda, ayılçılap barganda özü jebey balaga arnap nam, borsuk, kant, örük et, kampöt, jangak salyp ala gelgen çöntögünden gitepti surup çykdy. Jamgyr, su, ılay, gün tigen, külge onagan eşekte gitepti surup çykdy. "Meni gitepkana kılıp alat." Kempir çarpayadan jılıp düşüp üýge girip ketdi. Kalgany şaşyp açyp şaşyp japdy. Çabaleke gomdonyp baryp kayra oturup kaldy. Kempir murun kalgany taptakır jap çömez. Daima açyk goýçu. Emi zaraga çyksa da jap çygat. Şıpırsa da jap çygat. Namazdy da jap alyp okuyt. Çabaleke düşünbedi. Çabalekedin düşünbegönün görüp bala gülüp koydu. Bilegi dağı üşüdü. Gitep jylyp ele. Bolonkel görüngen jok. Üýünden buruldap tütün çykdy. O çoguna gura jagıp jylanyp gurganyp atat okşaýt. Koňkuway teskeri garap öpöýüp turup alyp tamynyň arkasyny gözep atat. Saktygy oktoy. Günüge 100 mal uşuntyp tamynyň tübün gözöýt, teşet. Anan tamynyň gün batyş duwalyna baryp jölönüp turat. Eki jakda omsoňdap garap oturat. Peşaýwany jok. Aýlygydyr boz öýçet. Uruşdagy görgöndörüni aýtyp saýtyp akysyna boz öýçet. İçi açykanda gurgak nan jeyt. Tütün çykkan üýde aňdyp oturgança nan jeyt. Kempirge gerdegeýdegi kempirler uruşdan gelgenden beri tamynyň tüň gözöý berip duwaly jygylgany kaldy. Koňkuwayga gatny alyp berbeseňer bolboýt deşet. Bala gülüp kalat. Saýda sel jürüp jatdy. Kızıl sel jüret. Taldy-bulaktyn başynda biýik kızıl jarlar bar. Jamgyr köp jaganda gyp-gyzyl sel jüret. Taldy-bulaktyn ozunda, saýdyň ortasynda üýdöý bir tüp japaý alma bar. Papak güldöýt. Tünü da görünet. Gündüzü alystan ele jiti gelet. Arılardan ırdagandar ugulat. Bala gyp-gyzyl selin ortasynda turgan almany oýlady. Üýdöý taşlar düp-düp gömelengende peşaýwan solk etdi. Say bala beýittin daldosyndan görünbeýt. Gör galyşgan eki kişi de görünüşgen jok. Paşa kız tuupdur. Kızı gursagyndan ölük düşüpdür. Bala taýna degen sözdü daga istedi. Bul sözdü murun hiç kaçan ukpasa da düşüngönün oýlady. Asmanga, jerge, jamgyrga, tüşke okşogan sözdü oýlady. Koňkuway dagyle duwalyň gözep atat. Anan jamgyrga golun juýt. Anan goýnuna golunu salat. Goýnunda nan bar. Anan tamynyň gün batyş duwalyna jölönüp oturat. Anan nan jeyt. Tütün aňdyt. "Kanday kniga?" dedi çelek tüpdögüç. "Jakşy," dedi bala. "Kanday aty?" "Waýrky dünýäniň tarhy." Bala atyn ejele okudy. Bala kitepke garady. Joldan tap algan. Jaz gelgende kardyn aldyndan tap algan. Günü kol boş boýt, tünü okuyt. Emi gün tegende okuym dep oýlady. Bir jerini açaýyn dep kayra açkan jok. Korkot. Kitepde açaýyn degen jerinde bir süret bar. Oşol süretden korkot. Gözün juma goýat. Hazırda kitepde açkandan korktu. Çöptü montup, silkintip çırmagan çırmoktoy eki jaş bala bir çoğun kişini çırmap, orup, sorgon bir acıdar jylan bar. Çoğun kişi eki jaş balanyň atasy okşaýt. Kitepde açkandan korktu. Tündeleri gözlerin jumgandan korkot. Uktagandan korkot. Gözün jumsa görünet. Uktasa tüşüne giret. Balanyň süretden korkgondan aýtyp bolboýt. Çırak götörüp kempir üýden çykdy. Kalgany şaşyp buşup kayra japdy. Çırakty jerge goýdy. "Menin olum tünü gitep okuyt. Çıraktyn tübü jyrtylyp kaldy. Maý toktaboýt. Eň ahyrynda oňdap goýlanaýyn," dedi kempir. Peşaýwandyň içi sasyk maý jytlandy. Kempir kalganyň ilgiçini ilip, giçineke kişen gulpy menen gulpulap saldy. Açkıçyn çöntögüne salyp goýdy. Bala Çabalekege garady. Çabaleke kalgany garady. Kempir kalgany dagy jap goýdy. Çabalekedin düşünmegönü görüp, bala içinen gülüp goýdy. "Tün kança boldy ata?" "Gün deseň," dedi bala. "Tün, taň atdy," dedi bala. Kempir adaşyp eki jolu tün dedi. Anan tilin tişde un çykpay kaldy. Bala dödünün tamyna garady. Morusundan buruldagan tütün menen ıy çykdy. Dödü dagy ýylap atat. Dödü bolonkelden apasy. Bala tütünge garady.
Tütün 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 tüt. Hem ne atasın ata? Dedi kempir. Tütündü turap atam, dedi bala. Kimdi? Tütündü, dedi bala. Gün tütün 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 gün tütün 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 gün tütün tütün. Gün kança boldu ata? Tütündü turap atam, dedi bala. Törük, gün kança boldu deyim. Taң attı, dedi bala. Törük, taңdan atkanı kaçan? Bizdin bayağı iki kızım ne oluştu? Dangır dangır dangırday, zangır zangır zangırday, bizdin kızlar aygırday, ıştanı jok, göynögü jok, kete beret kaygırbay, dep bala katkırıp güldü. Balanın ırı çelek tüptögüçkö jabap kaldı. Bala çelek tüptögüçkö dağırdap berdi. Elden çıkargan ırı, dedi kempir. Men ırım, dedi bala. Törük, bugün emnege okuğa barbadyň? Uzun agay töşekde jatat. Ova, jaz öpke orunun bıçağı bolat. Sen çarpayaga oturup ata. Geçe jün tutup otursam şıptan etegime biri lak etip kulap düştü. Julan eken. Çıçkanga lıkıyıp toygon okşayt. Etegimen soylap çürüp ketdi. Karma bala jazdadım. Çabaleke oturap ata. Oturat, dedi bala. Emne kılıp oturat? Kalgany karap oturat. Jazularını okup otura berde. Jazularını okup otura ber, jön oturbay, dedi bala çabalekege. Çabaleke balaga karap koydu. Bala geçeten beri uçtay albay sındırıp oturup tügönöýün kalgan galemin estedi. Çarpayga salıngan şalçanın aldынан çoğun bıçak menen galemin surup çıkıp dagı uçtay başladı. Dagı sındırıp aldı. Uçtay albayt, tap-takır uçtay albayt. Bala etegine jün tuta başlagan kempirnin koluna çoğun bıçak menen galemde karmata koydu. Enem kıyın, jakşı uçtayt, dedi bala joy postap. Uçtabay, dedi kempir. Ene o uçtap berçi. Kolu jok, daima maga uçtatat. Özü uçtay albayt. Bıçak mı okuk? Sen mi okuk? Jıgaştı jongondoy jonosun da uçtagan jönökö işteysin bi? Ulu, etiyat iş. Dagı kalgany bulgayt ekensiň da. Kalgany bulgaym, dedi bala. Kırmızı galem bi ata? Kırmızı. Bala kitebin karadı. Süret oyundan ketpey koydu. Karagısı gelbeyt. Korkot. Atın aytayın dese tili gelbedi. Anan kitepti açıp süretde iki kolu menen basa kalıp durup atını okudu. Laokon. Kitepte şart yaptı. Kitepte jabap jatıp da koyladı. Gün tigende jılınıp oturup okuyum. Oyuna özü kuandı. Bul Kuday bergen düýnedegi eň baktyly bal ele. Dödünün morsundan ıy menen goşo burkuragan, buruldagan tütüngö garap, çarpayadan salangdagan jylaň ayak butların tepeňdetkençe dagı tütündü turap oýnay başlady. Tütün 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 tütün. Kurga güzgüdöy taza peşayvanga jamgyrdyň güsü girdi. Peşayvan ırdady. Gün emi uşul peşayvany ırdagan, jazında tam başına arpa, buğday, gün garama, gül kayır, kızgaldak çöbesken tamdın tak döbesinen gürkürödü. Kempir içinen gelme geltirdi. Çelek tüptögö çıraktı garmap oylanyp turup kaldı. Çabaleke kalgany karady. Bala menen bolonkel tam aylana ırdap kıykırıp çurkap жүрüştü. Kaldır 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 taş, jer aylanyp gök çık, jelin ayrılıp süt çık. Kempir içinen gelme geltirgençe çoğun mokok bıçak menen kalem uçtap jatty. Bul gezde Iky menen Zari jolda gelatıştı. Iky 9'da, Zari 8'de. Konkobayga gelin göçürüp gelatıştı. Gelin balanın eneseli. Gelinin ıylagysy gelgen jok. Eki kız asılıp janyn koybady. Kurçak oynaganda oynap iki jaktan julmalaştı. Iyla, kıngşıla. Kıngşıla, gelin degen kıngşıla ıylayt. Iyla, urup koyabız. Gelin ыйлап жиберdi. Gözünün jaşı miň tala bolup jamgyrday tögüldü. Kıngşylap ыйлады. Zari menen Iky ölgende kuanyşdy. Özüňe gelgende aýtyp berem dep saktap jürem aýlanaýyn. Bul özünçele jomok. Menin janym bekem. Uşinti aýtyp jürüp özü da ölüp kaldy. Kurgan enem, güýgenimen bışganyman aýtam da. Ibyş gelgende bir muny jakşylap aýtyp bereýin. Kitep kılıp jasyn desem, Sali aýtat. Men da uşga bir nerse saktap jürem. Gelse aýtyp bereýin dep sarımayday saktap jürem. Kaçan gelet? Enes ölgönden keyin ele but jyttatpay koydu.
Sen barsaň, biz barbyz gelip turbaýby deyt. Gelsinçi, ortaga alyp itde ürüp talap jatyp aýtabız deyt. Siler aýtsaňar aýtkla, men aýtpaýym dedim. Menin janym bekem. Oşonda uşunty uýlap oturup aýtyp bereýin dep oýlap goýdum ele. Özümçe içimen uşunty oýlap goýgam. Hadyr uýlap alyp esip atpaýymby. Oşonda bir goý jogatyp elge jurtga döň bolduk, gülkü bolduk. Elge bir gap söz bolduk. Garyndaşyň Azoşkanyň toýuna Sovet raýonundan bir çakçan göz goý gelgen. Malysyny tartpasa başyn jeyt degençin eken. Jany jogalay kuluklar bizge ataýlap berip kutuluşgan okşoýt diýbiz. Gözü, jazdy, kışı izdetip janymyzdy goýgan jok. Bir oýdan izdetet, bir toğdan izdetet, жерди garabayt, otda boýt, çaq-çaqyňda böyle asmandy garaýt, jyldızdy garaýt. Жердin jetitüne goýlary başlap ketip galat. Жердin jetitünen tap aýdap gelebiz, düşünbey goýduk. Emneni izdegen düşünbey goýduk. Jaýynda jogolup ketdi. Bir gün gelbedi. Ekinci günü izdep çıktım. Konkubaý taýakeň 70'ke çykkança жерden geldik jep, buty synyp töşekde jatkan. Kışında Baytalyn daryaga sugargany barsa, basmaýly boş eken, oňap jerge düşüp galypdyr. Baytaly butun sındıra tep kaçıp basa beripdir. Konkubaý taýakeň daýryanyň boýunda galypdyr. Şuduňdap jaýda uýga girip gelgen Baytaldy görüp alyp jüregimden düşkenini aýt. Doktorlar kipske salyp 6 aýdan keyin açyp garasa, atyrdyň gözünde gıýşyk bitip galypdyr. Gaýra sındıraly dese bolboý, emi tetiri basyp gıýşaňdap çolak bolup jürbeýbi? Haýlan aýnybyş. Ana men izdebey kimiz deyt. Ekinci günü izdep çıktım. Ol aýylga baram, çakçan gözüm jok. Bu da aýylga baram, çakçan gözüm jok. Ötkenden suraýym, getkenden suraýym jok. Itten suraýym, kuştan suraýym. Ak koy bele, it kuyruk koy bele deşet. Oba deyip, kızıl golsu var bele deşet. Oba deyip, emese oşol öz eken, geçe gügümde bizdin aýyldyn töbesinden ötüp ketken deşet. Çakçan göz garabay, toktoy ötüp ketken aýyldardan bir piyaladan gımız surap içip alıp dağı jolga düşöm. Bir gün ötüp ketdi. Bir tütün çıkkan aýylga gelip tünep kaldım. Özüne okşogan jigit eken, çalıňyz barby deyt. Bar dedim. Baldaryňyz barby deyt. Bar dedim. Uuldaryňyz emne iş kılışat deyt. Biri жазuçy, biri institutda okuýt. Eň kiçisi armiýada dedim. Kızdaryňyz gaýda deyt. Üçe üç ýakda ülü jaýly bolup alışgan deyip. Peşeneňizge baýlap berse da bir goý eken, akıbeti bir goý eken. İzdebele goýboýsuzby? Adamlar balasynda myntip izdebeyt. Karabaýsızby? Basyp jürüp gebişiňiz jarlyp ketipdir. Men ele bir goý berem. Erten gaýra öňüňizge getiňiz. Başga izdebeňiz debedibi? Suraka aldy. Uya alganymdy ganteýin. Emne derimni bilbey unçupay galdym. Özüňe okşogan jigit eken. Atasy abirime jap kaldy. Koy aýlanaýyn. Jaş balanyň sözüni ukpa. Mal izdebegen kırgız bolaby. Hazır uktap aldagy erteň menen ölük tirik koşulgan taňda tur. Geçe kızıl golsuny erçitken it kuyruk ak koy sağa okşop bizdin goroga tünegen. Men namazga turganda garasam getip baratat. Degele жерди garabayt, asman dele garaýt. Toke jürüş menen jürgen goý eken de oýlap kalgam. Sen da tokeniň kızı bolot turbaýsyňby? It kuyruk goýuň ol jürüşünde bilölüge girip ketdi. Erteň bilölüge bar, o şerden tabasyň dedi. Kögala sakal arçaday kişi eken. Şişbaş Juma uğrunu tanıym. Çoň aştoy bolganda görüş uçuraşyp kalabız degende bir uyaldım. Atamı tanıyt eken. Çal namazga turganda koş oturdum. Jol görsetip berdi. Uşul joldan çıkpa dedi. Çal görsetip bergen joldan gün boyu çıkkanım jok. Asmandy garap koyam. It kuşka jem bolsa karga kuzgundan suraýym bileýin degenimde. Je asmanda jö jürgen karap turgan bir bulut bolsaçı. Jö baskan kişige bolsa jakşı da. Sen gölökösün tebelep, gölökös sen tebelep gete beresiň. Aldyman bulaň etip türkü çykyp bir gorkutdy. Bölölünün başına jetkenimde dağı gün oturaýyn dep galbadyby. Men de oturup kaldym. Samolyotda ele jürüpsiz eje deşdi. Göçügüm jer jyttatganym jok da. Samolyotda ele jürüpsiz eje deşdi. Jatyp tünep çöp çapgan baldar barken, oşolaryň alaçygyna tünep kaldym. Sulaygan baldar eken, dağı sağa okşogan biri bar eken. Şerikbaýdyň balasy emne kılıp jüret deyt. Türmede deyip. Sarı gekes jürebi deyt. Türmede jüret deyip. Koy bakşı emes bele deyt. Emi türmenin koyun bagat emiş deyip. Ha bayağı canı jok jolbars emne kılıp jüret deyt. Unçukpa koydum. Şopur emes bele deyt. Alabaş maşinası menen bir kişini tepselep salgan deyip. Göz aziz kempirden ıvış degen balası bu. Ne veresi bar ele deyt. Жазuçu dedim. Seni da tanıyt eken. Barыбыз mektepte birge okuduk ele deyt. Seni da bilet eken. Men apasy bolam degenge ozum bargan jok.
Bul joloçu gatyň жазuçynyň nenesi bolsa, jalgyz goýdun artdan emne temsile izlep jüret dep oýlaşaw dedim. Apgarçy degende emne gylaýyn, dagy unçukpay goýdum. Kaýra surabasa dile, magazinçe emes bile dep aktap goýam. Anam beçara bala özü de başka surabay goýdy. Uşunda bir jet ömrüm jerge girip dagy uýaldım. Uýalat ekensiň kişi. Oýloýt ekensiň kişi. Anan oýlaganda ele koýuňuzdy eliňer ele urdap soýup jep alışgan okşaýt eje. Beker ele izlep jüret okşaýsyz dedi. Unçukanym jok. Taňgamal göçüklerini jytap, koňurukdardy uktap jatyşganda turup alyp getip kaldym. Iri buýry çyňkyldy jol eken, tüşüp ele baratam, çuňkurdygyny aýt. Çöpdörden, badaldardan biýikdigini aýt. Boýum görünbeyt. Üýüp ısık, şamal jürbeyt, dumup kala jazdadım. Karagattın geni bülöl bolat eken. Anam bir ýem bu mazarga jetdim. Mazarda aralap öttüm. Dağı dikildep jügürüp baratyp batagylyp goýam. Anam bir sanaly 10 üýü bar kıştoga geldim. Bir magazin bar eken, oz açyk turupdur. Başymy salyp garasam, içinde hiç kim jok. Çıpta jylyp un turat, jaşyk ak kampit turat, araňar turat. Magazinden uşul üçünden başka hiç nese jok eken. Anan janyndagy tamga girdim. Ağır çaday çal eken. Menin albarsıday göbetemni görüp çoçup ketdi. Çay gaynatyp berdi. Kolumu betimi judum. Juwup atyp 3 günden beri beti kolumu juwaganym esime geldi. Hoy, oň or jol basbapsyz kızım. Mekkege gelgende ele gelipsiň. Oşol senin goýuň eken da. Şuuldaýt demeli. Degele jerdi garap aýt, asmandy ele garaýt. Bulganda şuuldagan çoçuň goý. Bizdin eldik emes de oýlagam. Oýlaganymda ele çykdy. Geçe mal şuuldagan boýunça magazin jandan jügürüp ötüp daryaga bardy. Emne kırkan jok beleňer. Jüni todoy uýgak. Oşondan olan bu alystan geletgan goý eken de oýlagam. Oýlagamda ele çykdy. Daryadan köp geçen eke suw içdi. Anan çakçan gözüň daýrany geçip jönedi. Ortasyna bargan artyna bir gylçaýyp garap, jekde daryadan gorkup turgan gyzyl golsuny gördü dagy bezelenip, mekildep marap gaýra artyna gaýtdy. Daryany geçip baryp artyna garaýt. Golsu daryadan gorkup jekde marap turganyny görüp gaýra jügürüp gelet. Meň jolu şuntda okşaýt. Bir jolu daryadan geçip ötüp, arky jekden berki jekde daryadan gorkup turgan golsuny garap kıylaga turdu. Çyday albay jügürüp geldi. Anan gyzyl golsuny jondan miňgizip alyp daryadan ötüp ketdi. Muny görüp taň galganyňyzdy aýtpa kızım. Bir günü bir jaňylyk görbese, ukbasa adamyň gözü kör bolat, kulagy ker bolat degen çyň kızım. Moýnuna goý goýup miňgizip alyp daryadan ötüp ketip kaldy. Emizde öyle goý kızım. Barar jerine barsın, jeter jerine jetsin. It kuşka jem bolbosa bir jerden gabary çygat. Bul meniň kulagymda bolsun. Ölse ölgenin, jitse jitkenin, tiri bolsa tirisin, ötken getkenden saga aýtdyrtam. Sen de kulaktar bolup jür. Tiri bolsa gelip alyp ketesiň. Kam tama bolba. Emi geteber. Askadan uçup daryadan agyp ölüp kalasyň. Adamdan akyldy goý eken dedi. Sakaly beline düşken ar çaday çal eken. Ekebiz çay içtik. Belime bir nan tüyüp berdi. Joldajy dedi. Tamagy jaman janım. Jolda erikkende şimip baraýyn dep, eki bidir ak kampyt surap alaýyn dep dagy magazinge baş baksam, dagy eleýin hiç kim jok, açyk durat. Munda öňü suwuk, kary suwuk magazinde görgen emesmin. Muny ölçü jer eken. Kantyp dükençisi o şerde oturat bilbem. Anan tünep konup basa verdim. Kurgan enem aýtyp galçy emes bile. Meni büt kırgızdın bari bilet dep aýtyp galçy emes bile. Arçaday çaly enemi tanyt eken. Algatyn emes, tulpar. Tulparym ganty oturat dep surap kaldy. Tulparyňyz ölüp kalgan dedim. Anan uzakka Kur'an okup bata kıldy. Jakşy kiş eken. Bir jyldan keyin jazdamaga gabar aýtdyryp jüberipdir. Bardım. Bul jagy menen awtobusga düşüp bardım. Bir magazin göýnek 30 soň pul alyp aldym. Mugalim bal eken. Goýlary köp eken. Koýuňuzdy tanysaňyz alyňyz deyt. Çakşan gözlü gantyp tanybay goýun. Jaman bal eken. Golsu tutupdur, goýum gozu tutupdur. Bir golsuny alaýlanaýyn. Irym kılıp bir nese ala geldim. Muny alaýlanaýyn. Kalganym ber dedim. Berbey goýdy. Göýnegimi 30 soň pulumdy alba goýdy. Bary nalat aýtışdy. Soğuk soýtup çakşan gözlü jetelep üýge geldim. Kynalganymdy aýt. Ertesi garasak baylangan jerinde jatyp ölüp kalypdyr. Özüň gelgende aýtyp berem dep saktap jürgenim uşul aýlanaýyn. Gözünde dagy elge jurtga düň bolduk. Gülkü bolduk. Bir tüni 11 orus togum jok. Baylagan semiz goýubuz jok. Uğurdatyp idik. Çyrıldap oturup kaldyk. Kulu tok bagy östürgen balany bakkandan jaman aýlanaýyn.
Çoňoýganda eçkiden jaman. Jaýdy jaýlata saksagay getdi saýaşdy, bekpege getdi bel açdy bolup, ol kırdan bir aýdap düşüp, bul kırdan bir aýdap düşüp, itten gorup, kuştan gorup, tülküden gorup jürüp baktym ele, anan gorozdan urdatyp, çyrkyrap oturup kaldyk. Senin Frunzingen bizge bir institutun ardan studentleri jardamga gelişken. Oşolar getişerden bir gün burun uşul iş bolup atpaýby? Koydum başım butlarım balta menen çaap kesip, atırdım balasy İran'dan tamının şuna ırgıtıp jüberişipdir. Orus doktordun jündörün, butların, başların tünü daryaga alyp barşyp agazışypdyr. Getişkenden keyin bilip jürebiz. Daima ar ber öçkönde bizdin üýge girişip, ayran bersem içip, nan bersem jep, çay bersem içip, süýleşip oturup getişi. Görse baýkap görüşüp jürüşekende. Oýlary başga ekende. Kilegen semiz biri var ele. Gaýsy bir çoňdun balasy eken, oşol uýuşturgan emiş. Kurgan enem bolgonda aýkyryp çygat ele. Aýtganynday su oluşlar eken. Hem oşolar okup bütüp alyşyp eldi, mamleketdi başgarşaw. Oşol aýlanaýyn. Gelgeninde aýtyp bereýin dep saktap jürgenderim uşul. Baýa emne dediň ele? Unutup galalegimde taap çamadanyňa salyp goýaýyn. Emne sary gyzyňy alyp baryp beresiňbi? Alyp baryp ber. Kurgan enem sekelek kız gezinde sokkan birinci golum dep jerge suga taştabay saktap jürçele. Sary gyzyň jip şusun salgança uzun estel kılıp ala jürsün. Koy ukta. Men de jawşyp jatyp uktaýyn. Tüm bir ubak bolup kaldy. Jamgyr dagy jap girdi. Gün tünü gürkürese jaman eken. Töbebizden gürkürep atat. Kap, seni dagy oýlatat emi. Seni uktatpaýdy emi. Çıgarmanın ayağı. 1980 yıl Jazyjy Kuwatbek Jusubaliýew. Angemeni üň goşdup audiolaşdyrgan Ernest Kıyas.